ndi nthawi yankhani kuno ku MBC ndipo mmawa uno muli ndine Aida Chiwaya. Poyamba nayi mitu yake. Bungwe la Magra lati makina omwe likufuna kugula athandiza kuwunika zinthu zabodza zodzetsa chisokonezo zomwe anthu amazika pa masamba a mchezo osati kuchitira okazitape. Anthu oposa 1000 a mboma la Balaka akuyembekezeka kulandira katemera oteteza ku matenda otsekula m'mimba a kolera, ndipo anthu awiri afa pa ngozi ya moto omwe watentha sitolo yomwe amachitira malonda mu msika wa Chemusa mu mzinda wa Blantyre. Takulandirani mu nkhani zathu. Anthu opyola 100,000 akuyembekezeka kulandira katemera oteteza ku matenda a kolera m'boma la Balaka ngati njira imodzi yolimbana ndi kufala kwa matendawa. Izi zadziwika pamene nduna ya zaumoyo akhumbizeka ndodo chiponda imatsegulira ntchito yopereka katemerayu m'bomali, komwenso alimbikitsa anthu kuti asanyalanyaze kulandira katemerayu pamene ntchitoyi yayamba. Owen Mavula ali ndi ripoti. Pofuna kulimbikitsa ntchito yolimbana ndi matenda a kolera m'madera momwe matendawa avuta kwambiri, nduna ya zaumoyo akhumbizeka ndodo chiponda akhazikitsa ntchito yopereka katemera oteteza ku matenda a kolera m'boma la Balaka pamwambo omwe wachitikira pa chipatala chaching'ono cha Dziwe mdera la mfumu yaying'ono Mpirisi. Polankhula pamwambo okhazikitsa ntchitoyi, ndunayi yamema anthu kuti asanyalanyaze potenga nawo mbali kulandira katemerayu, ponena kuti iyi ndi njira imodzi yothandizira kulimbana ndi matendawa. Polimbikitsa National Cholera Control Plan ichatakhazikitsa ngati dziko kuti tithane ndi matenda a kolera pofika 2030. Polimbikitsa zimene zozo chifukwa kuti abwera kuno ku Balaka kuti tidzakhale pasi ndi mafumu kuti kodi chikuvuta ndi chani kuti anthu azidwala kolera. Kodi ngati dziko olo kundiona wa zaumoyo tingapange bwanji? Chifukwa chake tabwera kuno, tabwera ndi kolera ka urgent vaccine katemera wa kolera umene ndithu ndipo ndathokoza kwambiri chifukwa mulandira bwino kwambiri. Munaona ndoka kuti afumu eniwo akulu ndamene analoyambirira kuti tandipatsani akatemera chifukwa nthawi zina timabweretsa akatemera koma anthu nkumukana. Malingana ndi malipoti, anthu atatu ndi omwe afa atadwala matenda a kolera mwa chiwerengero cha anthu okwana 75 omwe anapezeka ndi matendawa kuyambira mwezi wa Novemba chaka chatha. Polankhula atakhazikitsa ntchitoyi, mfumu Mpirisi ya mderali yayamikira boma pofikitsa ntchito yopereka katemerayu mdera lake, ndipo ati iwo athandizira kumemeza anthu kuti alandire katemerayu. Katemerayu kufunika kwake nkonena kuti wina aliyense ayina kuti alandire. Palibe chiletso china chilichonse chimene chingathe kukhalapo kapena chiopsezo chimene chingathe kukhalapo ayi. Ndipo zimene tagwirizana ndipo mafumu anachilandira anapita kukapangisa misonkhano kumadera kwawo. Cholinga chone kuti katemera ameneyi wina aliyense alandire. Mawu ake mmodzi mwa akuluakulu ochokera ku bungwe loona ntchito za umoyo pa dziko lonse, a Dr. Ice Akoso, ati bungwe lawo lipitiliza kugwira ntchito limodzi ndi boma pofuna kulimbikitsa ntchito za umoyo. Kupatula kukhazikitsa ntchito yopereka katemera oteteza ku matenda a kolera, nduna ya zaumoyo akhumbizeka ndodo chiponda atseguliranso chipatala chochitira amayi oyembekezera cha Kuitanda chomwe chamangidwa ndi ndalama zokwana 49 million kwacha za kuthumba la chitukuko ku khonsolo ya Balaka. Owen Mavula, MBC, Balaka. Bungwe la Malawi Bureau of Standards latseka sitolo ya Shoprite ku Chichili mu mzinda wa Blantyre chifukwa chogulitsa katundu yemwe nthawi yake inatha, kuchepa kwa ukhondo ndi zina. Chisomo break ali ndi ripoti. Pamene nthawi imakwana 12 koloko masana, ogwira ntchito pa sitolo ya Shoprite ku Chichili mu mzinda wa Blantyre anali kalikiliki kulongeza katundu koma mochita nthumazi, kutenga katundu wina kumuyika malo ena, winanso kumuyika malo ena. Izi sizinathandize kwenikweni chifukwa akuluakulu ochokera ku bungwe loona za milingo mdziko muno anali atafika kale kuzatseka sitoloyi. Akuluakuluwa anaonetsa olemba nkhani wina mwa katundu yemwe akuti soyenera kumugwiritsa ntchito, ndipo posakhalitsa akuluakuluwa anatseka sitolo ya Shoprite pa Chichili. Zina mwa zifukwa zomwe atsekera sitoloyi ndi kugulitsa katundu yemwe nthawi yake inatha, monga ufa, mchere komanso tsabola. Pakadali pano, bungwe la Malawi Bureau of Standards latsegulanso sitolo ya Chipiku Plus yomwe imapezeka pa Clock Tower
mu mzinda wa Blantyre. sitoloyi ayitsegulanso itakwaniritsa ndondomeko zomwe bungwe la Malawi Bureau of Standards linapereka kuti lichite. Makampani onse kandi mashopu kandi anthu opanga zinthu nonena kuti tiyeni tionesese kuti ukhondo wa pamalopo ukhale monga milingo yake imanenera, ma standard aza ukhondo amanenera, hygiene standards. Akapanda kusata zimenezo, ifeyo monga mwa udindo wathu tigwira ntchito yathu kuti tionesese kuti ukhondo wa anthu ukusungidwa mene unena. Sabata ino bungwe la Malawi Bureau of Standards lakhala likuyendera komanso kutseka sitolo zina zomwe sizikutsatira malamulo a milingo. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MAGRA lati makina omwe likugula kuchokera ku kampani ya Hashcom Ghana Limited sakukhudzana ndi ukazitape wina uliwonse pa zomwe anthu amayankhulana pa foni zawo zam'manja, koma akuunika zomwe akuponya pa masamba a mchezo. Poyankhula pa mkumano ndi atolankhani ku Lilongwe pa nkhani yopereka kontalakiti ku kampani ya Hashcom Ghana Limited, mkulu wa bungwe la MAGRA Daud Sulemani ati makinawa mwazina akawagula athandiza kuthana ndi mchitidwe ofalitsa nkhani zabodza zomwe zili ndi kuthekera kozetsa mpongwepongwe mdziko muno. Maiso Chikadzula wafika ndi ripoti. Sulemani omwe ndi modzi la akuluakulu ochokera ku bungwe la MAGRA ati bungweli ndi ndi udindo waukulu onetsa kuti anthu mdziko muno ndi otetezeka kudzera ku ntchito zosiyanasiyana zomwe mabungwe osiyanasiyana kapenanso makampani akugwira mdziko muno. Iwo anati bungwe la MAGRA ndi udindo waukulu onetsa kuti malamulo ofalitsa nkhani nthawi zonse akutsatidwa. Mwazina ati bungwe la MAGRA lili ntchito zambiri zomwe limagwira mcholinga chofuna kuonetsa kuti anthu osiyanasiyana mdziko muno akutetezeka kuphatikizapo pa nkhani yochitira nkhanza kudzera pa makina a intaneti. Sulemani Mwazina ati bungwe la MAGRA likugwira ntchito yayikulu yonetsa kuti chuma mdziko muno chikuyenda bwino pogula zipangizo zabwino zogwira ntchito yake mcholinga chopeza ndalama zochuluka ku bungweli. Pamenepa Sulemani anati bungwe lawo latsatira ndondomeko zonse zofunikira pofuna kugula makina atsopanowa. Pakadali pano magwiritsidwe ntchito amasamba mchezo ndi makina a intaneti zafika pa mlingo wakuti tsopano amalawi ambiri kukati kwacha kuti amve kuti kwagwanji kunjaku kapena kuti adziwe kuti kodi chikuchitika ndi chani, akumapita kumasamba mchezo kapena kugwiritsa ntchito intaneti kuti adziwe kuti chikuchitika ndi chani. Ndiye ngati malo mmenemu muli dzinyasi, malo mmenemu muli nkhani zosakhala bwinobwino zambiri, zikutanthauza kuti amalawi ambiriso adzikhala kuti akumva ndi kuona zinthu zosakhala bwino, zizapangitsa kuti apange ziganizo zolakwika, zizapangitsa kuti azikhala amantha kapena azikhala opa chifukwa chakuti nkhani zimene akuona ndi nkhani zoopseza. Ndiye ife tikudziwa kuti kagwiritsidwe ntchito ka intaneti, masamba mchezo ndi makina amafoni am'manja kukachulukira m'Malawi muno. Ndi anthu ochepa amene akugwiritsa ntchito intaneti, panopo tikanali pa 36.9%, kutanthauza kuti over 60% ya Malawi sanayambe kugwiritsa ntchito zinthu zimenezi. Ndiye ife tikufuna kuti anthu ena amalawi amene akubwera kumadzayamba kugwiritsa ntchito masamba mchezo ndi makina intaneti adzapeze pamene papali pamalo pakuti atha kukhulupirira zinthu zimene akuona, komanso iwo asamakhale oopa ndi kuti pa masamba mchezo, pa makina intaneti pali nkhani zolaula, pali nkhani zoopseza, pali nkhani zonyoza mtundu, pali nkhani zonyoza chipembedzo. Izi zitha kutheka pokhapokha ife ngati bungwe la MAGRA tili ndi kuthekera kodi tidzitha kuona ndi kufufuza kuti kodi nkhani zolakwika zikuyenda bwanji, zikumachokera kuti, zikupita kuti. Zaka zingapo zapitazo makampani osiyanasiyana afoni zam'manja mdziko muno adatengera bungwe la MAGRA ku khoti poonera kuti makina omwe limafuna kugula bungweli anali ncholinga chofuna kuona zinsinsi zomwe anthu amayankhulana kudzera foni zawo zam'manja. Khoti lalikulu mdziko muno la Supreme lidagamula mlandu mokomera bungwe la MAGRA poonera kuti bungwe la MAGRA likugwira ntchito yake mogwirizana ndi malamulo pofuna kumadziwa ndalama zomwe makampani afoni zam'manja akupanga pa ntchito zomwe akugwira mdziko muno. Mayeso Chikhadzula, MBC, Lilongwe.
dziko la Norway kudzera mu nthambi yake yoona za chitukuko ya NORAD yapereka 400 miliyoni kwacha kuti ithandizire kukweza komanso kupititsa patsogolo ulimi wobwezeretsa chonde mthaka mdziko muno. Ntchitoyi ikuyembekezeka kupindulira alimi ang'onoang'ono oposera 1,500 amboma la Balaka, Dowa, Mchinji komanso Lilongwe. Sukulu ya ukachenjede ya Luwana ndi mabungwe ena atsogolera ntchitoyi yomwe iphunzitsenso alangizi a zaulimi 180 komanso ochita zakafukufuku wa ulimi 30 ndi cholinga choti dziko lino lidzipeza chakudya chokwanira. Yamikanisi Mtowe wafika ndi ripoti ili. Ntchitoyi imalimbikitsa ulimi wodzala mitengo yobwezeretsa chonde m'munda kuti alimi asamadalire kwambiri fetereza yemwe ndokwera mtengo. Pambali pokwera mtengo fetereza akuti amaononga nthaka. Akatswiri a zaulimi akuti m'munda momwe muli mitengo monga glycidia komanso nsangu, mbewu zimachita bwino komanso alimi amapeza phindu ngakhale pali mavuto akusintha kwa nyengo. Ichi nchifukwa chake sukulu ya ukachenjede ya Luwana ikhale kutsogolera ntchito yolimbikitsa ulimi wotere ndi thandizo la ndalama kuchokera ku bungwe la Norwegian Agency for Development Cooperation NORAD kuti iphunzitse alimi komanso alangizi za mitengo yoyenera kudzala komanso zoyenera kuchita kuti apindule ndi ulimi wotere. Joyce Njoloma, mphunzitsi ku nthambi ya zachilengedwe ku Luwana, wati kudzala mitengo yobwezeretsa chonde nthaka ndi yankho kwa alimi omwe amalephera kugula fetereza wokwanira. Phindu limabwera makamaka tikadzala mitengo mmene kuti mitengo idzalidwe pa mulingo wake kuchokera paunzake kupita paunzake motere komanso mitengo ichuluke motere pa malopo ndiye kuti phindu lipezekapo. Ndimapereka chitsanzo kuti ngati munthu wadzala mtengo umodzi koma munda wako 1 hectare ndiye kuti ngati kuti ubwezeretse chonde sindikukhulupirira kuti mizu imuva 1 hectare koma tili ndi milingo kuti akatsatira phindu lilipo. Iwo atinso akuyembekezera kuphunzitsa akatswiri a zakafukufuku wa ulimi 30, alangizi a zaulimi 180 komanso kufikira alimi oposera 1,500 m'maboma a Balaka, Lilongwe, Dowa komanso Mchinji. Awawa alimi 1,500 watikapeza m'magulu okhazikika amene tiwati ma clubs kumene wake kuma demonstration plots kumene kwabwere anthu amene atazikaona zimene zikuchitika pamene paja mwa chitsanzo zikuchitika zotere akaphunzitsanso azinzawo komanso tiphunzitsanso anyamata ndi atsikana akafukufuku kuti akamatuluka kuchokera masukulu mwathumu apite akaphunzitsenso azinzawo komanso ngati akugwira kale ntchito m'makampani ena maorganization ena akugwira ntchito ndi alimi akathandiza alimi awo kwina konse pamene ife sitingafikirekoyi. Sukulu ya ukachenjede ya Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources igwira ntchito imeneyi pamodzi ndi mabungwe a Center for International Forestry Research and World Agroforestry C4ICRAF komanso Norwegian Institute of Bioeconomy Research NOBIO. Yamikanisi Mtowe, MPC Lilongwe. Komiti ya nyumba ya malamulo yoona za malamulo yayamikira banki ya Reserve kamba kosintha malamulo ake ena kuti alimbikitse makampani a insurance kuyika ndalama ku ntchito zothandiza chuma cha dziko lino. Lamulo latsopanoli likupereka mphamvu kwa gavanala wa Reserve Bank kufewetsako zina mwa mfundo zoyendetsera makampani a insurance ndi cholinga cholimbikitsa makampaniwa kuyika ndalama zawo ku magawo omwe atukule chuma cha dziko lino. Mmodzi mwa akuluakulu ogwira ntchito ku Reserve Bank, Kaluso Chihana, wati lamulo latsopanoli lithandiza kampani za insurance kukhala ndi magawo angapo ochulukitsa chuma chawo. Zambiri mulipoti ili la Trust Office. Lamulo latsopanoli lomwe pa Chingerezi likudziwika kuti Insurance Capital and Solvency Amendment likulimbikitsa kampani za insurance kuti zichulukitse ndalama zawo komanso kuthandizira kukula kwa chuma cha dziko lino poyika ndalamazi m'magawo atsopano othandizira chuma cha dziko. Mmodzi mwa akuluakulu a Reserve Bank, Kaluso Chihana, ati ena mwa magawo omwe kampanizi zilimbikitsidwe kuyika ndalama ndi monga ntchito zokopa alendo, zaulimi komanso zomanga malo apamwamba othandizira kuti mizinda ya dziko lino izioneka mwa makono. Ena amene tinaona kuti anapangapo kale maulimiwo kupanga mafamu a macadamia amene tizithaso
kumagulitsa kunja ndikumapanga kumabweretsa ndalama zimene zikutivuta zosowa zakunja. Komanso tikuyembekezera kuti azitha kumanga madera mwina mmene dziko tikusowekera kaya ni misewu. Ndipo wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona za malamulo Albert Mbawala wayamikira banki ya Reserve kamba kubweretsa lamuloli. Mbawala ati izi zithandiza kukweza chuma cha dziko lino. Reserve Bank Governor adzikhala ndi mphamvu yonda kuti iniyo tikuzoloti pakathe kochepaka lamulo ili lisaukhuzeni kaye famba tenga ndalama zanu mukumangira zinthu zikuluzikulu ka skyscrapers mabilo akuluakulu mwina mukhala 5 years mukumanga ndiye kuti nkhani yokhudza kuti mukhale ndalama zokwanira kuti mukuzolipira ma pension liabilities akachitika tikuzosinthako pang'ono kuti ndalama zija muzilowetse kuti mmange chifija for 5 years. Ndimene ndiri maganizidwe kuti progressive thinking akuganiza molongosoka ndi zomanga chuma chathu ndi zokweza Malawi wathu. Kampani za insurance zomwe akuti zili ndi ndalama zokwana 3 trillion kwacha padakali pano zayika ndalama zambiri ku Malawi Stock Exchange komanso ku ntchito yobwerekesa ndalama ku boma. Trust Office, MBC, Lilongwe. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. Bungwe la MACRA lati makina omwe likufuna kugula athandiza kuunika zinthu zabodza zozetsa chisokonezo zomwe anthu amazika pa masamba amchezo osati kuchitira ukazitape. Anthu oposa 100,000 amboma la Balaka akuyembekezeka kulandira katemera oteteza ku matenda otsekula m'mimba akolera. Ndipo anthu awiri afa pa ngozi ya moto omwe watentha stolo yomwe amachitira malonda mu msika wa Chemusa mu mzinda wa Blantyre. Takulandiraninso mu nkhani zathu. Nduna ya za ntchito Avitumbiko Mumba ati boma lipitiriza kuteteza ufulu wa anthu apa ntchito kuphatikizapo omwe akugwira ntchito mu ma estate a mdziko muno. Amumba ayankhula izi atayendera estate ya Kawalazi mboma la Nkhatabe. Iwo adzudzula mchitidwe wa nkhanza omwe anthu ena olemba anzawo ntchito akuchitira anthu a ntchito. Zambiri mulipoti la Grant Muhango lomwe wawerenga ndi Hassan Phiri. Ulendo wa kumunda wa tiyi wa Kawalazi mboma la Nkhatabe unatsegula maso a nduna ya za ntchito Engineer Vitumbiko Mumba pa zomwe ogwira ntchito kumundawu akukumana nazo komanso ngati akutsatira malamulo a za ntchito. Mwazina anthuwa omwe anali mu zovala zawo zakutha anafotokozera ndunayi kuti amaopa kuulula mavuto awo kamba koopa kuwachotsa ntchito. Paulendowu ndunayi inadzionera yokha momwe anthuwa akuvutikira akafuna kudzithandiza kamba koti pamalowa palibe zimbuzi zomwe zimawachititsa kuti adzipita kutchire. Tabwera kunoko tose chimbuzi. No, it's the next farm. Come on. We said is this farm tabita toilet akuti next farm nefe tiende panopa for 2 kilometers ndekuti munthu agwira ntchito aende 2 kilometers apita kuchimbuzi assuming kuti chimbuzi koko because akunena kuti all the farms they are not toilets. Ambiri mwa ogwira ntchitowa anafotokozanso kuti amalembedwa ntchito kwa miyezi 11 ndipo kenaka amawachotsa ntchito ndi kuzawayitananso nthawi zina zomwe zimawachititsa kuti asalandire ndalama zawo akapuma ntchito. Company amalemba ntchito 11 months ndikuyambira so contract ina kuthawa chani kwalemba anthu ntchito pa permanent basis ena agreed 2026 29 15 8 years on a annual basis. Is that fair Malawians? Atakayendera komwe amakhala anthuwa kunapezeka kuti akugona muti nyumba topanda chipinda komanso madzi akugwiritsa ntchito malo osatetezeka kamba koti ndikomwe amatsukirako zipangizo zawo zamankhwala zomwe zikuyika miyoyo yawo pa chiopsezo. Anthuwa makaona zithapu zimene kutungamo madzi kuti azima pogwira ntchito. And they are complaining saying that they spray chemicals muti. But the sprayers and the drums akamaliza amakasuka so musinje omwewo otukamazodamwe. These are human beings, not dogs. Even dogs get clean water.
ogwira ntchitowa akakolola tiyi amayeza pa sikelo ndipo kunamveka kuti masikelowa sakugwira ntchito bwinobwino. Koma ndunayi yati ndizomvetsa chisoni kuti anthuwa akunamiza nduna ya boma kuti sikelo zawo zimapimidwa ndi bungwe la milingo la Malawi Bureau of Standards. Ulendowu wapeza mavuto ambiri omwe anthu ogwira ntchito akukumana nawo monga momwe anapezera atayendera makampani mu mzinda wa Lilongwe. Anthu awiri afa moto utatentha sitolo yawo yochitira malonda mu msika wa Chemusa mu mzinda wa Blantyre. Kumbukani Phiri anathamangira ku msikawu ndipo ali ndi zambiri mu ripoti ili. Malonda anasokonekera mu msika wa Chemusa mu mzinda wa Blantyre pamene sitolo ya banja lina lomwe limagulitsa penti mu msikawu inagwira moto. Mmodzi mwa anthu omwe anaona ngozi kuchitika Banet Nsonyo omwe amagulitsa malonda awo pafupi ndi sitolo ya buka motoyi ati banjali la Grievous Kamponda azaka 55 ndi Amesi Kamponda azaka 35 linakoleza moto pambaula kuti aphike chakudya cha masana pomwe moto unakolera zinthu zina zosungunulira penti zodziwika kuti furnace. Iwo ati apa ndi pomwe moto unabuka. Ansonyo akufotokoza. ndiye masana anandi akaza mushuku kali abaphili akira bamba ndiye mushuku wangu amakabiza penti ndiye analunga chikuja finance yemwe soya ifema bwambi ama soya penti ndiye na finance ya tabata ndiye kuna chikuja na yandika na ndiye bamba ndiye kana mwanzambani kwamba uyaka ndiye awusana wamuna jaga zikale usana kalimucho ndiye ndimene amuna majaba ko mbona kwanza kuvuka neno mama yamba ndiye pona uri muri jawa bila kwambiri mubacha ndiko ngali maya tifanya yako tawukona yacho ndiye atu kabanje bachamu na wasukwanisa so wankati mimi nabanise una kwacha zaka so ndiye mene weza mu kujema ukirano kwa sebucha mpaka na ambasa kana so watu wese kushoka tu ngozi itachitika akuluakulu ozimitsa moto ochokera ku khonsolo ya mzinda wa Blantyre anathamangira kumalowa. Mkulu woyang'anira ntchito yotimitsa moto ku khonsolo ya mzinda wa Blantyre Prescott Silas ati anakwanitsa kufika nthawi yabwino pa msikawu moto usanagwire masitolo ena ambiri. Bambo ndi Mai Kamponda asiyana atatu. Matupi awo awatengera kumalo achisoni achipatala cha gulupu mu mzinda wa Blantyre. Anthu apa msika wa Chemusa omwe alankhula ndi MBC ati ali ndi chisoni ndi okhudzidwa kamba ka imfa ya anthuwa. Kumbukani Phiri, MBC, Blantyre. Chipani cha United Democratic Front UDF chadzudzula zamtopola zomwe achinyamata ena anachitira amayi omwe anavala zovala zamakaka a chipani cholamula boma cha Malawi Congress Party ku Ndilande mu mzinda wa Blantyre. Chikalata chomwe ofalitsa nkhani ku chipanichi a Dyson Jangiya atulutsa chati kuzunza kapena kupepusa amayi ndikosaloledwa m'malamulo a dziko lino. Chikalatachi chati malamulo a dziko lino amapereka mwayi kwa munthu aliyense kusonkhana kapena kuvala chovala cha makaka a chipani chomwe iye akufuna osati kukakamizidwa kuti avale ngati momwe anachitira achinyamata ena ku Ndilande. Chipanichi chadzudzula achinyamata mdziko muno kuti asalole kugwiritsidwa ntchito ndi andale. Ajangiya analankhula ndi Mosonika Maluwa. Chipani cha UDF komanso ndi utsogoleri wake araitiona Batupere Muluzi takhumudwa kwambiri kuti azimayi azunzidwa poseyedwa apa
sinkhani yokhayo yachitika imeneyi komanso pambuyo pa nkhani imeneyo panachitikanso nkhani ina yomwe tikumvetsedwa kuti mzimayi wina anavulazidwanso nayenso Blantyre momwemo pa zifukwa zosadziwika bwinobwino. Ndiye izi kuona kuti si chinthu chabwino makamaka kupanga mtopola pa amayi, kupanga nkhanza kwa amayi omwe ndi azimayi athu, koma enawo ndi ana athu, enawo ndi azichemwali athu. Ife pa chikhalidwe cha Malawi tiyenera kumapereka ulemu kwa azimayi. Ndiye tikuona kuti apa si zinthu zabwino, chifukwa zimene zipereka mantha kwa azimayi makamaka pano pamene tikuyandikira chisankho posachedwa pa makampeni ayambika. Ndiye palibe chifukwa chakuti munthu aletsedwe kuonetsa mbali imene ali. Ndi maufulu mba democracy, ndiye kuti anthu ali pa ufulu ovala zomwe akonda, olankhula momasuka, ndi mmene democracy ilili. So palibe chifukwa chakuti munthu ngati waonetsa mbali yake kumapangira nkhanza ngati mmene anachitira anyamata akundilandaja. Ndiye izozo ife tikudzudzula kuti nkhalidwe umenewu ulekeretu, si nkhalidwe wabwino, komanso tikulimbikitsa zipani zonse kuti tonsefe tiyesetse kuwauza masapota mambala athu kuti nkhalidwe wopanga zachiwawa kapena za mtopola si wabwino. Tiyeni pamene chisankho chikuyandikira tikonzeke mwabwinobwino, tipange makampeni athu mwabwinobwino, palibe chifukwa chakuti pazikhala nkhanza kapena kuopsezana kwina kulikonse. Ndiye zimene zinthu ziyenera kusiyika. bungwe la anthu omwe anabadwa mapasa am'maiko akumwera kwa Africa la Southern Africa Twins Association lati zonse zokhudza msonkhano waukulu oyamba wa bungweli omwe uchitikire mdziko la Zimbabwe pa 20 February zili mchimake. Malinga ndi apampando wa bungweli ameya komanso loya Katona, msonkhanowu ubweretsa poyera mfundo zothana ndi mavuto omwe mapasa amakumana nawo komanso kupititsa patsogolo nkhani za uchembere wabwino. Bungwe la Multiple Births Foundation mdziko muno ndilo likayimire dziko la Malawi ku msonkhanowu. Zambiri mulipoti ili la Emmanuel Chikonso. Msonkhanowu akuti ukabweretsa pamodzi mamembala ochokera m'mabungwe osachepera 200 anthu amapasa kapena omwe anabadwa oposa awiri omwe uchitikire mdziko la Zimbabwe, lomwenso akuti lili ndi mapasa osachepera 78,000. Udindo uliwonse ku bungwe la anthu amapasa pamakhala anthu awiri. Apa mpando abungwe lalikulu la anthu amapasa kumwera kwa Africa la Southern Africa Twins Organization, aloya komanso meya Katona, ati msonkhanowu uthandiza kubweretsa njira zokhazikika zothandizira kuthetsa mavuto omwe amayi omwe amabereka mapasa amakumana nawo. A Wellington ndi a Washington Mbiwa omwe ndi atsogoleri a bungwe la Twins Association of Zimbabwe ati iwo akuyesetsa kumenyera ufulu wa mapasa kuti adziphunzira mwaulere kapena motsika mtengo kamba kuti kupeza thandizo la anthuwa kumakhala kovuta. Bungwe lomwe likayimire dziko la Malawi la Multiple Births Foundation mdziko muno lati kwambiri akufuna kuti anthu azindikire mavuto azaumoyo omwe amayi omwe akuyembekezera mapasa amakumana nawo ndipo kuti adzilandira thandizo lapadera la chipatala. Mukonzekera paje mukudziwa kale makhala kula kale tizinthu mwa mimba icheda kalipo. So zinthu ngati zimene zikangochitika mwadzidzidzi makhala ngati zinthu zikulakwika. So pali magapu ngati awanda amene tikufuna kuti health kuja tapange free komanso uchenika ka scale ija munthu amimba ya ana 4 singampatse treatment imodzi ndi munthu amimba kapena uphungu umodzi ndi munthu amimba mwana mmodzi. So ndi zinthu zimene tikufuna kuonekera zimene zizi. For even going forward, the vision is big. Now living mzipatala muja mukuyena khala special wards for multiple birth. Asamabadwireso pofanana ndi ana ena aja. Malipoti akuti amasonyeza kuti pafupifupi theka la chiwerengero cha anthu amapasa pa dziko lapansi amabadwa mu Africa, ndipo imfa za anawa akangobadwa zimakhala zochulukirapo kamba ka mavuto ena zaumoyo. Emmanuel Chikonso, MBC, Lilongwe. Ndipo pomaliza nkhanizi nayi nsomito yake. Bungwe la MACRA lati makina omwe likufuna kugula athandiza kuunika zinthu zabodza zozetsa chisokonezo zomwe anthu amazika pa masamba a mchezo osati kuchitira ukazitape. Anthu oposa 100,000 amboma la Balaka akuyembekezeka kulandira katemera oteteza ku matenda otsekula m'mimba
akolera. Ndipo anthu awiri afa pa ngozi ya moto omwe watentha sitolo yomwe amachitira malonda mu msika wa Chemusa mu mzinda wa Blantyre. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mpc.mw kapena MPC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya. Mmawa wabwino.